Nos ta contento di awe mainta di por mira cu e tendencia cu tin na e momentonan aki, si e tendencia aki wanta, cu lo tin loke nos ta yama un ceasefire entre Israel cu Iran, esey lo por trece un trankilidad hopi, hopi, hopi grandi. Nos a mira un cierto momento cu e division grandi aki a haña hasta e participacion di Merca, cu ta haci el e ora ey un triangulo cu ta yega te cerca di nos, y hustamente e participacion di Merca ta mustra cu a logra, te awor ta indica cu a logra cu e participacion aki a pone cu e guera aki probablemente, cu poder di Dios, ta un guera terminando y cu un cierto momento Israel, Iran y Merca por bay mesa y pa logra un paso un poco mas duradero y sin inquietud cu un of otro por tin armanan bisa devastador pa mundo. Nos ta aprecia tambe di mira liderazgo di NATO den e caso aki, un hende bon conoci pa nos cu ta e secretaris general, señor Mark Rutte, a logra den e dianan aki tambe acuerdonan hopi grandi den e encuentro di NATO na Den Haag, caminda cu a logra cu 32 pais a bisa cu nan ta bay haci inversionnan extra pa garantisa paz den mundo. Hopi hende ta mira inversionnan den defensa como un menasa, den cierto sentido, en berdad arma ta conecta cu violencia, pero tin biaha ora cu paisnan ta bon arma, ta haci tambe cu cada pais ta mas cauteloso pa inicia un guera, y mi ta kere cu esey tambe ta e objetivo di e 5% di inversion cu NATO a puntra di cada un pais pa haci inversion aki. Probablemente esaki mester por yuda un cierto momento cu si tin cualkier intencionnan den mundo caminda cu kier bay ocupa cierto paisnan, ta tene cuenta cu bo tin un NATO hopi fuerte y bo tin un NATO tambe no unicamente fuerte den cantidad di pais, pero tambe fuerte prepara pa cualkier eventualidad. Laga e desaroyonan aki cu den cierto sentido ta lanta inquietud ora bo mira tur e violencia, bo mira e gueranan cu tuma lugar, hendenan inocente, y conhuntamente, Speed, mi ta kere pa tur cu ta sigui noticianan un poco mas cerca di cas, e hecho cu un precandidato presidencial na Colombia, señor Miguel Uribe, tabatin un atentado di asesinato riba dje. Na Merca tabatin dos senador di un estado cu a wordo asesina. Bo ta mira cu violencia rond di diferencia di opinion, rond di polarisacion, rond di diferencianan politico, tin bes ta sali fi man. Y esey ta algo hopi importante pa nos corda tambe aki den nos propio pais, cu nos por tin diferencia di opinion, pero e retorica cu nos ta usa, e idioma cu nos ta usa, ta hopi importante pa nos corda semper cu bo por hinca cos den cabes di otro hende na momento cu con nos ta expresa nos mes. Conta pa prensa tambe, Speed, pa nos tene cuenta cu nos no ta lanta e emocionnan te na un punto caminda cu personanan por kere cu nan ta yama pa tuma cualkier acto violento. Tin bes ora bo ta hiba e tipo di politica aki di ta mas sensato, bo ta tende e politico ta swak, politico curason ta mucho bon, pero en realidad locual nos tin mester den e pais ta liderazgo cu ta inspira, liderazgo cu ta brasa, liderazgo cu no ta mira diferencianan di opinion politico te na e sentido cu mester persigui hende. Nos a haya mucho daño di esey na Aruba caba, ke men laga e desaroyonan aki tambe ta pa nos un momento di reflexion pa mira cu nos tin un responsabilidad grandi pa cera como pais. Nos tin momentonan di eleccion, nos tin momentonan di campaña, pero tin momentonan hopi importante tambe di inverti den hermandad den e pais, den e cohesion social. Ayera nos a anuncia e otro dia den Caya Grandi. Un di e cosnan cu ban bek den Caya a impresiona ami mas cu tur e musica bunita cu nos tabata tin, e animo di amistad cu tabata tin, famianan cu ta cana hunto cu un sentido grandi di amor pa otro, di comparti cu alegria. Y mi ta kere esey ta algo cu nos tin cu sigui induci den e pais aki pa nos crea un Aruba manera cu nos mes ta bisa, One Happy Island. Awor pa loke ta e situacion di guera, nos tin un garantia cu nos ta protegi, sea di Hulanda of tambe Merca si tin mester, cu ta un dje situacionnan cu nan tin wou riba nan? Sigur ku si, Speed. Un di e kosnan ku sigur pa mi ta algu hopi importante i un sentido di satisfakshon, hopi bes ora mi bishita e marina tambe e komandantnan halto a wòrdu gebrief ariba esaki ku tabata tin un momento ku e base di marina aki tabata poni pa wòrdu bezuinigd den Tweede Kamer i di parti di gobièrnu i un trabou ku nos a hasi e tempu ei Seka amigonan politico, señor Pechtold, señor Hans Hillen, nos a logra e tempo ey pa cambia e decision aki cu awe ainda e base di marina aki ta akinan, pasobra e lo por tabata ta un cu lo a wordo corta e tempo cu Hulanda tabata ta bezig ta austerisa. Ta importante pa nos haci e tipo di inversionnan aki den relacionnan cu nos tin na Hulanda y den mundo, pasobra na momentonan crucial nos por Hasi uso di nan hecho ku, por ehèmpel, awe señor Mark Rutte ta sekretaris general di nato, por tin su momento ku un kontakto direkto pa kualkier tema, wak e temanan tambe pa ku Estados Unidos, e relashon ku e tin ku presidente Trump. Tur esakinan ta invershonnan ku bo tin ku hasi tambe komo isla chikito den e kontaktonan ku bo tin ku e mundo internashonal, ku esnan ku na momentonan kardinal por habri un porta pa bo.